humilde. A mí, humilde, Ana está sempre humilde, quieto, pero hopi humilde e está fazendo o trabalho, maneira como você está. Little Pizza Angel. Estava tão rende hopi quieto, escuta rende, muredade, nada por acontecer tudo coisa. E tá just, botar aí smile, seca de pero, quieto, e hopi shy. Hope honesty. Hope fair. Anna was always a very quiet person. Anna's not a person that would set the world on fire, literally nor otherwise. Ik agradeci Anna voor die echt die coração, die ons familie, die parte liturgia que está trazendo de Poundur. Dank je voor je loyaliteit. Keep it up. We really appreciate you. Thank you so much. Dus Anna, keep it going, basta danki e sigue assim. Va bien, Ana. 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 Va bien, Ana.